Aceh selatan tanah lon lahir di ujung pantai di Mingguana nang rayang judah indah bukan limpah hasil Tuhan karunia. Tapak Tuhan meuge sejarah lahir guliran naga tungkat untuk tegang lam laut udeng megahot lam rimba raya udeng megahot lam rimba raya udah sedara tepegang nangga mega terawan sambilan dawa makan jutanya sayang peduli bekenang kaki diadu domba api di gulung berjumpa mamu besar ane berata ang lehbata berdoh mepani ang leh di pasi ungkoton sirah ang leh di pasi ungkoton sirah. Sinan tapak Tuhan meuge sejarah lahir guliran naga tungkar nyanduk hidup yang lama-lama